Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, write. Today na Monday, 2nd September 2024, and our topic today na persevere. Our memory verse dey for Revelation chapter 2 verse 7. Person wey get ear, make e hear wetin the Spirit dey tell the people for the church. Anybody wey fit bear reach the end, I go allow am chop from the tree for God paradise, and this tree dey give life. Our Bible reading dey for Proverbs chapter 4 verse 25 to 26, and e talk say, make you look straight and no bow your head because you dey shame. Anything wey you wan do, make you plan am well well, then everything wey you do go dey okay. Now the message. One thing wey everybody wey be born again must learn na be say Christian waka no be sprint, but na marathon. I don be born again since 1973 and I still dey the journey until now. Dem be tell us that time say Jesus dey come soon, and we still dey wait for am make e come. This one tell you say without perseverance, you no go fit win Christian race o. E good the way wey you take avoid temptation yesterday and you no fall, but that one no reach to make sure say you still dey stand until the end o. You need to also avoid temptation wey dey come tomorrow. If believer just relax because of the things wey he or she don overcome for past, e dey possible say the person go go down because of future temptation. Na for inside perseverance many Christians dey fail put. Devil know say if you bring temptation come your side once, you fit no fall for am. But you also know say if you continue to dey bring the temptation come every time for different form and level, one day, one day, if you dey relaxed spiritually, you fit fall for am. This na why to get oil for today dey alright, but you must also get extra oil for tomorrow. The 10 virgin for Matthew chapter 25 verse 1 to 13, all of them be virgin. This one mean say all of them dey pure. All of them get oil, wey mean say they get Holy Spirit. But when they dey wait for the groom, all of them come sleep because they don wait tire. But na only the ones wey get extra oil, na dem fit meet with the groom o. Proverbs chapter 24 verse 10 talk say if you faint for the day wey wahala come, that one go show say your strength small well well. You go need to prepare for the day of wahala. Believe me, if you no get extra strength, you no go fit persevere till the end o. Therefore, you go need to read your Bible pass wetin you need today. Pray longer hours pass wetin you need today. Make you come serve God more than wetin dey necessary for today. If you do these things, you go build strength wey you need to take persevere. Many people don fall for one chance for their office because oil finish and dem no get extra oil to take keep the fire. Some people don fall for fornication and adultery because their strength fail them. No make this one be your mistake o. Carry extra oil every time. The main point for today message be say your fire need to last until rapture go happen or until when God call you come home o. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o, till we go meet again tomorrow. Una bye bye.